Hi friends, haino hai lamsogo norokno ani The Kokborok Life History channel o. Ang norokni bukhukjwk R.E. Debbarma. Chini Tipra ha-o tabuk belai kheno kirima singcha, jotono saimano abo tamo kirima singcha hinkhe muslekana. Haiya da, kirio hwnma bo oroni kokya, kirio hima bo oroni kokya. Muslekana phung, obo bomoti muslekana? Mokol se kwrwi kana hinkhe bahai khe cherairokno khogwi man sla? Wanama kok. Hai khe jesa phano wngthung, kok khe hai se. Bui kiri khe kirina nang phu, bui lachi kha khe lachina bo nang phu. Jora tamo wngno kebo sai manya. Kwbangma thairogono musle phaio eba nok huk rok rakhengjagwi tongbaio. Belai tong kesep wngwi tongkha chini Tipra ha-o. Hai khe joto lukurokno khunju kaichomwi tongdi, mokol kwkhwrwk khe phiyogwi tongdi. Kebo sao tatal, kebo sao kubui, musle kana tongo hwnwi. Osa mwtai ter ganai hai tongo. Hwnkhe joto ani mwnai, dada, bai, ani bayap song jotono ang sanai kisa huskai berai laidi. Belai kheno kirima sisa wngwi tongo. Bishes khai chini Tiprasa bwrwi eba chwla condition hamya, rape tep khlaijago, omo hairok wngwi tongo. Hwnkhe aboni bisingo se tei kaisa phai rwkha musle kana hwnwi. Hwnkhe jotono berai phano kisa huskai salogo berai khe belai kheno chanai. Horogo hinkhe belai kheno kirima singcha. Kamswkno sanai jotono no phung kaham.